¿Qué onda, chicos? ¿Cómo están? Aquí estamos Chich y yo muy emocionados porque acaba de llegar nuestro colchón Luna y he de decirles que llegó muy rápido y sí, es de mi tamaño. Medimos 1,50, pero vamos a abrirlo a ver qué tal nos parece. Como se podrán haber dado cuenta, olvidé grabar el audio, pero bueno, básicamente aquí lo que está pasando es que estoy abriendo el Luna de su plástico y está súper fácil. Algo que me impresionó muchísimo es que no tengo que cargar el cuadrote, simplemente viene un rollo y no sé, estoy muy emocionada. Está padrísimo, ¿no? Pues ya está nuestro Luna listo para que se use en la noche. Chich no tuvo ni siquiera la necesidad de ayudarme y pues estamos listos para nuestras 100 noches de prueba, ¿verdad? Bueno, nuestra primera noche fue un éxito. Chich no se despertó para nada, pero yo dormí delicioso. No necesito las 100 noches, solamente necesito una noche. Y está aprobado, está súper aprobado y estamos listos para el día. Ven, Chich.